Hi guys, for this video, so today magdulo dito Granny Chapter 2. Pero, nakita-challenge karong adlaw mag-nightmare ta and darker and easy. Okay, let's go. So, ato ang challenge karong adlaw guys ay nightmare. So, yeah, let's go. Okay? Day 1. Okay, so nato sa balay ni Granny. So, gadugo ang balay kay. Yeah, nag-nightmare man ta. So, nagdudugo, Jude. Nightmare gani, no? Okay, so yeah, let's go. Okay, sensitivity. Okay, doon is... Okay, let's go. Okay, maghinay ta kay nightmare na biya ni. Nightmare mode na biya ni. So, maghinay jud ta. Okay, so halata sa duha kay yaya kasi silang duha. Di man lamang tiguan naman sila. So, yaya jud. Magtakian pa man sila. Char. Okay. Tara si grandfather. Si grandpa. Oh, wait. Ibalik lagi siya. Wait, ibalik si... Ano ibalik si Granny? Granny? Ano ibalik siya? Ay, siya. Ay, wala. Oh my god, oh my god. Okay, okay. Wait lang. Granny, wait lang. Granny, don't kill me, Granny. Granny, don't kill me. Ay, sa kapatid, Granny. Wait lang, Granny. Pwede ba ako ready? I'm not ready. I said I'm not ready. Ay! I said I'm not. Ngayon ko na I'm not ready. Oh my god. Okay, day 2. Okay, dito ta guys. Ipatay din ko sa isa katiguang. Okay, let's go. Ipatay ko sa pahak. Okay. Pahackers. And powers. Char. Okay. Pagdari mo, be. Yes, ayaw pagyayaya. Dugay jud dilaw eh. Okay, talaga ay. Ito naman mga suko. Kita naman. Kasi Granny lang jud kailangan kayo. Sa jong pinakayaya sa pamilya nila ba? Ano ka Granny? Si Yaya, si Granny or si Grandpa? Sa jong duha. Diba Granny? Asa si Granny dito eh? Wait, kasi si... Ay! Okay. Speaking of, asa si Granny? Nasa si Granny dito. Para siya, diba? Siya lang. Siya lang. Okay, na ang itlog. Okay, day 3. Day na ako namatay, oy. Okay, manatong siya ka ng lawa, nightmare. Day ka namatay. Sure, okay. Okay, let's go. Okay. Maglagot ko ang sensitivity ba? Maglibog ko kung ako o dili. Okay, na yun natin bisag gusto sa madagan. Sige. Wait, na yung mga spider diri ah. Ano yung mga damang? Nali damang namukuan mo. Mukhang ba? Wow, like feeling frog. Murag kuan. Murag baki. Speaking of baki, naay baki diri duha ka buok. Si Granny og si Grandpa. Wala mang sila nagpuyo diri ah. Okay. So, what are the need? What's the need? Ano ka English mo? Okay. What's the need guys? Okay. Ay, dito ta diri kay namatay na pa diri ganina. Bagura ta namatay diri ganina. So, mo nang malikan na ta sa gubot. Ay. Malikan na jud ta. Ay. Okay, na di si Dra, okay. Nag-ana ko niya. Kay buta man siya. Speaking of buta, so nag-ana ko niya. Ako din nasakpan. Kay buta gani. Okay, we have last views. Ano sa mga nila niyan? Ano pa ko? Mag-research. Okay. Winch. Palaw. Mo ko dito maagi. Okay. Wait lang. Okay.
Okay, rayutan na po ni Grandpa. Nasaan na kayong dalawa? Okay. Okay, dali na mo. Okay, stand down. Asa namang duha? Bang! Asa si Grandpa? Where's Grandpa? Grandpa! Si Grandpa. Grandfather? May upaw? Ito upaw to. Grandpa? May itlog. Sinag ulo. Ako lang. Okay. Dito sa si Grandpa. Para di nadi ka daraa, nadi ka daraa. Nadi ka daraa. Ako ilada ha. Pakita aja hindi ka. Kasi napakas ako ng likod. Ay ko ilada. Tumihilom nakas ako ng likod. Ja. Kabas. Okay, both si I don't know this. Okay, mag-check sa CCTV kay malamang na ay mga. Okay, mag-check sa CCTV guys. Kung labas sila. Okay. Wala sila. Okay. Okay, atong challenge na karong adlaw kay Nightmare and ito sa CCTV ko na labas sila. Okay, mga atong challenge karon. Okay, wait lang. Okay. So, asa naman? Pagdali mo, oy. Wait, tapos na sila. I-check sa sa CCTV kung nakita sila. Okay, nasaan na kayo? Wala diri? Wala dira? O sa'yo, taga-stay yung sila diri, oh. Ay, diri, oh. Ay, diri, Diri, sila stay or diri, Or I don't know, or ambot. Wait, asa sila? Wait. We had stun gun. Okay, computer, kita atong ano na eh. Kesa ba sila? Ay, oh my god. Okay, ako ka-check sa CCTV. Nadadaan dito si Granny. So, i-check sa CCTV guys. Asa sila? So, magpatingog daw or dili lang? Okay, magpatingog lang ta guys. Or di na ito magpatingog. Diretso na lang ta sa saka. I-check sa CCTV and dyan. And dapat wala po sila diri. Okay. Okay, thank you very much. Wala silang duha, wala sila. And okay, wala silang duha. Okay. Okay, so na si Grandpa sa tong likod or si Granny. Ay, chulo! Ay! Ay. Tara ta guys. Okay, pwede yung pata. Day 5, dapat day 5. Okay, madriso lang ta guys ha. 3, 2, 1, go. Okay, diretso lang ta. Let's go. Check the CCTV kung na ba sila. Yung kasi 3, 1, okay. Oh my god. Okay, wala ko sila na-check sa CCTVs. Kaya ito na yung sasakua. So, yeah. This is the end of the video. Bye guys.